ngaba mhlawumbe kufuneka amaxwebhu awahlukileyo, ngaba phofu inkqubo yokuthenga iyohluka? Ukuze sifumane impendulo, umhlobo wethu ke uSimphiwe Spike Ngona ovela phaa eWest Bank ulapha ke emxebeni ukuze ke azokususa inkungu apha emehlweni zophulaphuleke ngenyameko kunjanje kulamacebiso ke aluncedo kakhulu evela phaa kuye ke kwinkqubo yethu #WestBankHowTo. Ukuba ngaba ufuna ukwazi ngamahlandinyuka okufaka isicelo kumthengisi wemoto, nceda uthumele imibuzo yakho usebenzisa ikhasi lethu lukafacebook elithi Westbank Asset Finance. Ungasebenzisa ke noTwitter @WestBank, ihandle yethu leyo. Make ke sihla mahlongwane lento bethu nobubucedu abo bokufaka imali mboleko kumthengisi wemoto. Mbona masibhotise thina kwi-BE namhlanje. Nkosi Bhutiza, ndibulise kuwe ku-BE scheme nakubo bonke abaphulaphuli. Kwezi veki ke ziphelileyo sishiye inkqubo yasishiya sezingcali emfondini ngolwazi malungana nokufaka izicelo zemali mboleko. Sinolwazi nangamaxwebhu afanelekileyo nafunekayo mbona, kodwa ke kule iveki abanye bethu bafuna ukwazi khona umahluko mhlawumbe phakathi kokufaka isicelo semali mboleko yemoto entsha nokufaka isicelo semali mboleko uzawuthenga second hand. Yini madoda, ungabikho nto zintsha nje kube nzima sometimes embona. Nkosi Bhutiza, Bhutiza masingene emxholweni, ndinendaba ezimnandi. Ukufaka isicelo semoto entsha neke yayenye omntu njengokuba usitsho imoto elisekeni kuyafana. Ukuba ubona imoto kwendawo ethengisa imoto enokuba yimotwana nje encinane okanye yiveni entsha kaca, uza kufumana iifomu zezicelo ezifanayo aze ke umthengisi wemoto agqibezele izinto eziseleyo. Ukuba ujonge isekeni lemoto yommelwane ke masitsho, okanye umntu othengisa ke phaya ko-Gumtree okanye kwezanto kuthiwa ngo-OLX, kulapho ke umahluko ukhoyo Bhutiza. Kodwa ke masibeke nje ingca de kube kule veki zayo ke sawungena emxholweni kule veki zayo ngaleyo. Okwangoku khululeka wena mthengi, nokuba imoto lisekeni okanye intshakaca, inkqubo yokuthenga ngumcephe ucandiwe. Yidrombona ya linqa kumacala amabini, wathenga entsharhaca wathenga isecond, umbona ufuna amaphepha afanayo make kwatsho kwixibeleli. Kaloku ixhaphakile into yokuba abantu bengakwazi ukuthenga imoto entsharhaca, umntu ancamele kwenye kanti iyafuneka yonke into, iyafana into efunekayo. Naw abanye abantu ke bancamela ke kuma-second. Phofu ke ndikhe ndeva ukuba zibethwa ngenduku izisulu kula ma-second. Inyani leyo mbona? Nkosi Bhutiza, uchana ucwethe ngodolo mdange. Ukufikelela yeyona into ibalulekileyo ke kubantu abathenga imoto. Kwiimoto zamasekeni unokufumana imoto esemgangathweni ngexabiso elincumisayo. Esikubonayo ke Bhutiza kule mihla ikhoyo ngoku abekuthengeni imoto, abantu kuthengwa amasekeni ngaphezulu kunokuba kuthengwa imoto ezintsha. Izizathu nazi Bhutiza. Imoto ezingenayo eMzantsi Afrika ezisuka ngaphesheya, ukutsho ke Bhutiza ngelwimi lasemzini, imoto ezi-importwayo ziphaa kuma-75 ekhulwini. Ukutsho ke Bhutiza xa ke ngoku iranti siyibona apho ime khona, amaxabiso emoto ezintsha amane ngokunyuka, abantu bakhethe ke ukuthenga ke amasekeni. Akukho nto igxekayo Bhutiza xa funeka uthenga isekeni, abantu abaninzi bathenga zona kweli xesha sikolo. Nali ke icebiso le #WestBankHowTo ngeemoto zamasekeni, zenzele uphando, yivavanye imoto ngaphambi kokuyithenga, uhlole enoba inewaranti okanye phantsi kwe-service plan. Ukuba akunjalo, buza umthengisi wemoto enoba ukuza kubiza malini ukuyifaka. Kunokwenzeka ke kube ngaphantsi, kunozitshintshela ngokwakho ke i-cam belt, injini okanye i-gearbox ngokwakho. Spike, ngenxa ixesha ndifuna ke ndibaleke ndiye kulaa ndawo ethi enkosi. Siyazi ngoku ngeemoto zama-second nokufaka isicelo semali mboleko kubathengisi bemoto. Fine, ingaba mhlawumbi khona imithetho esimele siyazi ngalo mcimbi? Ngathi kanti sibethwa ngemfiphindi wemfondini akho nto izawusirhintyela?
Hayi Tshawe, akukho kwanto, yimithetho nje engephi endiza kuyondlala ke phofu. Okokuqala, imoto ofuna ukuyithenga kufuneka ixabise ngaphezu kwamakhulu amawaka eerandi. Ibhanki ikhupha ngaphezu kwamakhulu amawaka ngemali mboleko yemoto. Ukuba imoto uyifunayo ingaphantsi apho, kufuneka ufumane oluhle uhlobo lwemali mboleko okanye uze naloo mali izinkozo. Ukuze ke ufikelele kwimali mboleko kufuneka ube mhle apha ekubhataleni amatyala bhutiza. Akakho ke umntu ofuna ukuboleka umntu ekunzima ukuhlawula okanye emane ukuqakatha nezo ntlawulo ezo ke. Masithi ke bhutiza, xa uthenga imoto elisekeni kufuneka ingedluli kwiminyaka eli-10. Njengokuba ingu-2016 ngoku, unokuthenga imoto ukususela phaya ku-2006 ukuza nganeno. Ukuba ufuna imoto endala kuneminyaka eli-10, kuza kufuneka ube nemali esepokothweni okanye ke uze uchaze imeko yakho, sakucebisa uba masime njani, kuba ke siyakwazi nokuyiboleka imali nakwibhanka yethu kuvimba wethu ngu-FNB okanye ke kule company sinayo ye-personal loans. Mbona siyabulela mfondini otshaye ingwezi ingangalala. Inkosi kakhulu. Sivile ke umphulaphula into yokuba kuthiwa namhlanje lizicacele kuthenga imoto entsha okanye ukuthenga i-second hand kunokuba lula ukuba uyayazi le nto yenzayo. Akho sebe la kusithela ke xa ufuna ukuthenga imoto. Mhlawumbe ke bethina siyokuzilungiselela ngaphambi kokuthenga imoto yamaphupha. Enkosi ke apha kumbona neqela lakhe lakwa Westbank ngalamacebiso namhlanje ngoke sonke sokuqonda ngcono ukufaka isicelo semali mboleko kubathengisi bemoto. Uyabuya ke kwakhona umbona kule vekzayo esibalisela ngendlela yokuthenga imoto kummelwane okanye kumhlobo wakho. Yenye into leyo okanye kwicolleague yakho. Sawuva indaba ezinkulu ke next week colleagues zithengiselana imoto uba funeka uthini na. Usalinde imoto entsha okanye mhlawumbe ucinga ngothenga nge-second hand ngoku, sibalisele kwikhasi leFacebook okanye kuTwitter usebenzise Westbank. How to kutwitter ke handle yethu ithi